su düste Sinen karar kebek kaynar jir koyaşı Sinde duyasın yangır koyasın Bizni saylar alar bu jayge aylar Sin bəxitli, min bəxitli Jirge sıymaz u bəxitni sizəsin mi? U bəxitni Бәхетне, күңел тұя, син қабатла, біз бәхетле. Мен яраттам, о, мен яраттам. Нұрлы қораш, елмаюын, мен ұнытмам. Юларыма, жырлар аша, сұңғы тапқыр бар ғалемге мен аңлаттам. Әнә ол үсті, зәңгер су түсті Бізні сайлар алар, емлі жәйгі ойлар Алда бұлы, шат жырлар тулы Бірге ұзған юлын тәуге қаттиресі Син бәхетлі, мен бәхетлі Жерге сыймас, ұл бәхетлі Сізәсің бе, ұл бәхетлі Аллаға шүкір, бүтінімізді экзаменамы беріп бітірдік. Аллаға шүкір, әйбет, бұл шәп түгіл. Шәп. Әйбет, тек, туғыздан кетшілерге тілектерім, төзімділік, сабырлық. Бәрісінде бізді қойтырсыз, біз ұмытпағыз, анда үліға кетіп, үлігіне келеміз. Короче, поздравляемся! Әйбет, ура! Дипли болығыз, оқылы болығыз. Һәм самый главный бәхетле булыгыз. Рахмәт. Рахмәт. Я ещё